P'esey tambe nos kier trece concientisacion pa con nos como hoben adulto pa cuminsa prepara di awor caba pa ora cu nos tambe yega na edad di nos pensioen. Pa esaki, conhuntamente cu Onderlinge Hulp Aruba y tambe Raw Fitness Aruba, a bin cu idea pa haci un expo, cu nos a titula Live Well Age Strong. Esaki nos a bay haci riba cuater topico, cu nos ta relevante pa contesta e mesun pregunta y si bo ta cla pa ora cu bo cu pensioen. Anto nos a scoge temanan cu ta relata na vivienda, bienestar, salud y entrada, cual nos ta pensa cu e topiconan cu ta relevante pa ora cu bo pensa pa baha cu pensioen. Durante e evento aki tambe nos tin algun voluntario cu ta haci un mini encuesta pa e bishitantenan, pa asina nos tambe por haya mas informacion di ki topiconan nan ta haya cu nan falta informacion of nan lo kier tin mas informacion, pa asina nos tambe por tene esaki cuenta pa otro actividadnan informativo y educativo cu nos organisa pa esnan cu ta bayendo pa bira un adulto mayor. Di parti di Onderlinge Hulp y Directie Ouderenzaken e invitacion pa experiencia nos Health Expo Live Well Age Strong, tambe pa pueblo di Aruba en general. Abo, hoben adulto, bo ta cla pa tuma e control y prepara bo mes pa biba un bida largo pero saludabel, tanto fisico como tambe mental. Bo ta desea di ricibi guia necesario pa tuma e responsabilidad di bo vivienda y finanzas na un manera exitoso. Na nos adulto mayor, bo ta cla pa ricibi tur informacion valioso pa adapta na un bida mas saludabel. Bo tabata sa cu na Aruba nos ta conta cu diferente departamentonan cu ta aporta cu diferente proyecto pa nos bienestar. No perde e oportunidad aki. Den un solo expo, bishita mas cu 5 booth, cu invitadonan capacita, den funcion cubriendo informacion pa bo salud y bienestar, finanzas y vivienda. Nos lo tin informacion y presentacion di diferente instancianan invita, como tambe yoga class, free massage, competencia di benching, deadlift, squat, tur esaki ta completamente gratis y cu premio atractivo pa diferente categoria. Sera bo grupo di famia, colega, amistad, pa bo no keda sin join e gran actividad aki. E fecha ta dia 23 di mei, awor for di 5 or pa 9 p.m. riba parkeerplaats di Raw Fitness Aruba na Boulevard. Entrada ta completamente gratis.